Thenglaba ahing tanglo aduda asukpa umang amada liriba malang ipom lagta lamhui khara kanna chiknarami amuk amuksu lakna khonglami khwaidigi wang chawraba lamhui aduna atopa lamhui sing adubu ihing nahing taba makhai sikthatlami matau aduki matik sathirami umang aduga lonana khundariba khul adu phawba lamhui singna lakna law khongbagi makhol sing adu tarami athengba ahingi matamnaga oibane misik mirau khol kanasu tanadraba matamnaga oibane adumna lamhui singna kanna lawba khongbagi khonjel kaya sing adu tarubada wanglei mahak ahing adu ningthijana tumthaba yaramde mamitu tapna pangthoraktuna machinda asumna solaklami karinoda ngasidi umang asomda lamhui singna asuk kanna khongliba asina kari karamba khudong thibaga thoklaba jano hayengdi umangda hekta khongdoiduna sa kharadi thirudaba yade sana kaithelda yolunaba maduna trabadi saningai chingyasu laisilaktre ngai hakta tumthaba yabra yenglage sana konungdani laimerembi mahaktu tumthaba yada mathwai wana leirami ningthau mahakna themjinbiraduna asumna hairaklami laimerembi matam ase phana thengjilakle inung ngangadabasu kuiraklaroi ngai hakta tumthanaba tausi adumna asung wakhal waduna leiraga pumnamak phagadaba natte ai haksu angamba thakta hotnabani adubu matam khara khajikti changkhigani laimarembi mahak tapna mamittagi sintharakliba pirangsing adu makhunna taithokcharaduna makha tana hairaklami ining thau nanai ai hak wakhal ase puba ngamdre nahan mukki mapokta kari langjakhiduna handakki mapok asida asuk waba chaina pibiribano asi haiduna ningthau mahakki mathanungda laimerembi mahak thamoi sokna tengthajarami matau aduda ningthau mahaksu khangpham khangdaba chainana thamoida omchaknarami laimerembi mahapu themjinbiraduna ahing adu ngaihakta oirabasu potharami inung ngalaklabada nongpok maikaidagi korong mangal mahaksu ahingba sana machugumna langna saphonglaklami nupa ama makhutta ten aduga mananggandana tenga thonduna yamna mikup nahum singna umang adomda khongdoiraklami khongkap tapna thangduna narak mongsong kaya phawduna asum lakpana umangi mafam amada yauraklami machinda asumna solami ngarang athengba ahingi matamda umang asumdaginiko lamhui singna lakna khongbagi makhol kaya tarakkhibasingdo mafam aswaida khara hena changsinduna hekta yenglage asi haiduna tapna asum changsinduna yenglami matam aduda sabi amakhak soro tawraktuna tholakpagi makhol taraklami hais makhol ama taida ten asina hekta tendamduna yaibi thawai laurage asi haiduna makhutta pairiba ten adu tenga thongduna yamna cheksinna mikup nahum singna lairammi ngaihak aduda sabi adu chenthorakpa ubadagi nupa aduna ten kaplammi adubu palamdi iya lakchaida panba ngamhaudraba kadumdabu chengkhrabajano asomda chele hekta tanarage asi haiduna parap tanaba hauraklammi ngaihak asum tanaraba matung ten aduna yamna khutlai thuna khutkap chumna tendamlakpa matamda sabi adugi yaibi thawai laurammi khangrado haujikti na thwaido mangledo asi haiduna thawai yauddraba sabi adubu lauge lakpa matamda mafam aduda lamhui ahum mari siduna leirammi matau aduda mahak yamna ngaklammi kari matauno masibu ahingbara asibara
ꯑꯣ ꯑꯁꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯔꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯣꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯠ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯠꯀꯥꯏꯔꯕꯗ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯥꯀꯞ ꯇꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯗ ꯉꯪꯂꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯆꯤꯡꯂꯧ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯎꯔꯛꯇꯕ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯛꯂꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯅꯕꯁꯨ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯋꯥ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯣꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒ ꯊꯥꯅ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯄꯟꯊꯧꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯇꯞꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯅꯃꯣꯝ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯖꯗꯦꯗꯣ ꯅꯃꯣꯝꯅ ꯀꯥꯡꯗꯣꯡ ꯁꯥꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄꯟꯊꯧꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯅꯃꯣꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯖꯕꯅꯤꯗꯣ ꯃꯃꯣꯝꯒꯤ ꯌꯋꯥ ꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯟꯊꯧ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯄꯟꯊꯧꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯔꯨꯔꯦꯗꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯨꯒꯅꯨ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ ꯏꯁꯥ ꯏꯎ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯣꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯇꯔꯥ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯟꯊꯧꯅꯅꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯕꯅꯤ ꯆꯤꯟꯗꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣꯀꯣ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯆꯤꯟꯗꯝꯂꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯁꯦꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯀꯣꯌꯦꯠ ꯌꯦꯠꯄ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯈꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯗꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯁꯨ ꯈꯔ ꯄꯤꯛꯂꯞꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯈꯔꯕꯨ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯤꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯨꯒꯥꯏꯈꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯩꯇꯦꯛ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯣꯠꯈꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯍꯧꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯤꯀꯞ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯩꯁ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯤꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝ ꯑꯉꯝꯕ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯅꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯦ ꯊꯥꯡ ꯇꯦꯟꯅꯆꯤꯡꯕ ꯄꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯆꯥꯕ ꯊꯥꯡ ꯇꯦꯟ パイ두나 사피 란피 셋질람이 마두데기 마학 ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯒ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯉꯥꯔꯣꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯆꯤꯈꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ
aduga chawraba lamhi aduna naitom oirami lamhi makhoi masel singi marolda lamhi amana asumna ngangduna hairak-lami nahakna ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯛꯄꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯒꯦꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯍꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯍꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯛ ꯁꯝ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯅꯥꯔꯛꯇ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯉꯪꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯀꯥꯞ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯦꯠꯇꯨꯅ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯨ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯛꯂꯥꯞ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯍꯧꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯅꯔꯛꯇꯕ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯈꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤꯒꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯪꯂꯗꯨꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯦꯟꯖꯔꯔꯣꯏ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯝꯍꯨꯏꯅꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯦ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯂꯝꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛ
umang asigi karigumba amatagi khoyum lai natte aihaksu nahak kumba taibang miyoi bani wafam adu tabda sadanba nupa adu hana ngaklamba matau adudagi saruk chama hena ngakpa phauraduna hanglaklami madubu oithokpa yabra aihak thajade matau kamdongna nahakpu taibang miyoi bani haigadra singnaba matau kaya sing adubu kokhalage khaladuna lamhui aduna yamna tapna makha tana hairaklami nahak aihaki mateng amukta pangbiyu asengba wari sing ado nafamda lirage matau adumna lamhui aduna hairakpadu tabada sadanba mahak khara makhaidi kiba pakhatpa pharaklami aduga tapna hairaklami phare adudi aihakna nahaki mateng panggadoriba asi kari matengno aduga hana wafam amadi aikhoi ani yana khisi madu natrabadine aihak nahaki mateng pangba sungam ngamloi lamhui aduna makha tana hanglaklami hoi yage kari wafamno hekta hayu atei kari sunatti nahakti sahing chaba sa makhal amani do aduna nahakna aihakta karisu khudong theloi haina hana amuktane wasau madu natrabadi aihak nahakna hairiba wafam amatta yaroi asumna sadanba nupa asiga lamhui asiga yasinaba puraklami madugi matungda lamhui aduna makha tana hairaklami haujikti aihak asengbasing ado nafamda wari lirage munna taro asumna haukraba wari singbu lamhui aduna sadanba aduda liraklami ngasidagina chahi taragi mamang matamgi warini sana konungda ningthau puriklaigi taroi leima sija mahaka yumban minaduna majaibungo tomthil phangjarabada haujikti tomthil chahi nipal mapung pharaklami nongma sana konungda miyoi amakhak laklami mahak asi yamna khang haiba ana layeng lamda thoidok hendokna maming chatpa misak ama oirami koloi minglena yairel lakpa haina koloi rami majaibungo tomthilbu masa kanna ngamlaktaba aduda amaiba yairel lakpana yamna ningthijana yamna kumna munna yenglami asumna numit taretnigi matungdadi majaibungo mahaki anaba pumba pharabada ningthau amadi laimarebi makhoi animak yamna ngamkhai leitana penjarami amaiba yare lakpagi mafamda manama thum kayamasu khudol tambirami majaibungo mahaksu masa adu kankhallabanina masung mamanaba kayaga punna mahausagumna chen chongduna sanarami sada landa hena haithoi singthoinaba ten kapa temen ta langba sagol thauba tamba asina chingba ahaiba oja kaya nektuna tamlami sagol thauba tambagi ojadi chaurel mahakna adumak oirami chaurelna majaibungobu ningthijana matau karamna sagol thaugani sagol singi maramdasu yamna kupna ningthijana takpirami nongmagi numit amada umangda ningthau amadi laimarembi makhoi animak manai masel ningthina yawda koithoklami adubu laibak thiba thaudo amada laimarembi mahak aroiba yahip tan khirami majaibungo mahak thamoi sokna pale mahakpu kauduna thawai yawdraba hakchang aduda nomduna kapcharami matau aduda panthau oiriba ningthau mahakna majaibungobu themjinbirami matau karamna laimarembi adu laikhidabano haiduna majaibungo tomthilna mahakna hangjaba matamda asengba thokiba pumba wari lirami numittu ningthau amadi laimarembi makhoi anina umang adugi asukpa mafam amada haira chaduna leiringai matam aduda maya sathina palaba lamhui khara thoraktuna makhoi anida landaraklami matau aduda makhoi su lamhui sing adugi makhuttagi nanthoknaba hotna jarami ningthauge manai masel khara loinarakliba adusu makhoida paiba khulai sing aduna lamhui sing adubu yaibi thawai launaba kanna hotnarami halo lamhui sing ase amata lemna thaba yade loina halase matam aduda khwaidagi chauraba lamhui amakhak
nakan amaromdagi chongthoraktuna laimarembi mahaki mangak samda laklammi aduga atai atopa thawai hinghauba lamhui kharaga punna mafam adu thadoktuna kanna chenkhirami ningthaugi manai sing aduna lamhui sing adubu tanakhirami ningthau mahakti laimarembi mahapu yengjaduna thamoi songna tengthajarami laimarembi mahakna ningthauda asumna yamna wana haijarami iningthau nanai aihakti mamangi mapokta phattaba taujarubagi mahainara mapok asida iningthaugi thaugal matolomna tauba ngamjadre majaibungo mahakpu ningthijana saunanaba yola ukko asi hairamduna adumak laimarembi mahak aroiba yahib tankhirami ningthau thamoi sokna tengthajarami asumna haukhiba warising aduna matam chuppada majaibungo tomthilgi makokta palem mahaki yaibi thawai laukhiba lamhuising amatta lemna tharoi haina chap yungna khankhirami matamna asum haukhibana sagol senbagi thabak tauriba mamom amatta poksabi lairikka majaibungoga angang oiringaidagi hauna loina tinarakpana pakhang leisabi pharaklaba matam asidadi nungsinaba hauраklami lairikka ayamba unaba matamdasu majaibungo mahakna lona laktuna lairikka mafam amada unarami majaibungo mahakna lairikki mafamda itat tattanasu hairami thawai gi lairik nahakti aihak khaktagini nahakpudi aihaki oiba phangjaragani adubo ngasi phawbada aihaki apokpi palemgi laman khumdanadi khaktokloi aihak nafamda amuk hanna soidana halakhigani matam kharadi nahaka aihaka unadaba tare majaibungogi wafam adu tarubada lairik mahak khanghaudana mamittagi pirang lepa leitana sintharaklami matau aduda majaibungona nungsina makhutmakna lairikki pirangsing adubu taithokpirami asumna numit asina majaibungo tomthil amadi lairik makhoi anigi unabasu aroiba oikhibagum tauki ningthau mahaksu laimarembi kaina khibagi maichakna matam chukpada wakhal nungaijaramde adubu laibak khunja singi amadi sana konungi angam athau singi yathangi matung inna majaibungona chahi tara surakpa matam aduda ningthau aduna atopa taloi ama thiduna khudak aduda laimarembi phamthol haplammi majaibungo mahaksu pale mahaki laman khumnabagi damakta lona sana konung thadoktuna mafam amada kanasu khanganda khongsan khirami matam aduda ningthau mahak amukka hena wakhal warami laimarembi atombi adusu majaibungona sana konung thadoktuna chatkhrabada wakhal aduk warami laimarembi atombi asi mamitta macha ujaramde maram aduna majaibungo tomthelbu mahangna hek poksaba machaibungoni khanjaduna luna tawbirakhibani asumna majaibungo mahakna umang asida asum lakpa matamda nongma mahakna miyai chalaba nupa amakhak thengnarami miyoi asina majaibungo mahakpu masak munna khanglami majaibungo mahakna mafam asida lakhibagi maram pumba khanglaba nupa aduna hairaklami majaibungo nanai aihakna haigadawriba wafam ase hek pangthoklabadi nahaki palem laimarembi mahaki laman soidena khumba ngamganido aihaksu asuk kuiba matamse majaibungobu wana ngairakpani haujikti thabak pumba aikhoi ani changduna pangthoklasido majaibungogi mateng soidena pangjage majaibungo tomthil wakhan munna khallaba matungda asumna hairaklami he ipagumlaba kari wafam oirabano nachada karisu chingnaba laitana takpiyu aihak palembu hatkibasing adu lemna tharoi miyai chalaba nupa aduna momon noktuna makha tana hairaklami majaibungo nahaki palem laimarembi mahakpu yaibi thawai laukhiba
lamhuising adu icham chambadi nattedo madu aihaki inaini masi hek hairakpa matam aduda majaibungo khanghoudana khangchau sauraktuna miyai chalba nupa adugi mangak sampaiduna hanglaklami kari haiba madu nahaki nanaini haiba hayo mahak kadai lei hayo madu natrabadi khauri charma se chapkhaiduna nahaki yaibi thawai lauragido majaibungo amukta tapthabi kho nanaigi wafam mase amukta hana tabi kho aihaki charamda metliba se hana amukta thadokpiyo matau aduda majaibungo mahakna tapna thadoraklami miyai chalaba nupa aduna makha tana hairaklami majaibungo mahak atai kanasu natte nongma nahakna angang oiringai matamda nahaki ana layeng lamba amaiba yairel lakpa mahakni mahagasi matam amada aihakidi achanba inai oirammido aihaki haijaba pumba mafamda takpikhi tambikhi adubu mahaki wakhal adu karigumba phatraba kalak mihauba amana masa pumba langoi chankhiduna ining thau amadi leimarembi mahaki punsibu manghanduna naranna thumpumba mahakna lawsinaba sarau sinkhibani wafamsing adu tarubada majaibungo mahak laman khumningbagi mayaina masada aphaphata karisu khanthaba tawdana makha tana hairaklami he panthogumlaba ngasidagi nahakpu aihaki ojamakni khanjarage oja haina hekta kaujarage nanaida mahai amatangdi takpiyu lamhui onba ngambagi mahai adu ifamda pibiduna phatraba yaire lakpa mahakpu yaibi thawai laujage maduna palem imagi laman khumba sakjage asumna numit asidagi hauna majaibungo mahakpu mahai masing kayama tambirami lamhui onba ngambagi mahai pumbasu tambibata nattana amaiba saba yaire lakpa mahaki tauba ngamba pumbasu takpirami asumna haukraba pumba lamhui aduna sadanba nupa aduda wari liraba matam adudadi haujikti sadanba nupa adu wakhal taraklami chumme ngasidagina tha amamuki mamang matamda sana konungdagi majaibungo nahakpu mangki haiduna laibak sinba thungna pau khangankhi haujikti majaibungo nahakkidamakta nanai aihakna angamba thakta honajaduna mateng soidana pangjage makhoi anina adumna wari saringai aduda majaibungo mahakki oja ahal oiraba adu mafam aduda yauraklammi lamhui aduna masak takladuna makhoi anisu masak khangnarami lamhui adugi asokpa masasing adubu hidak semduna thombiraduna yengbirami nongalabada khul leibak aduda mahausaga manadaba maong matau karigumba khara thoklammi wafam pumba sana konungda ningthaugi mafamda manai amana asumna hangatlammi iningthau ngasidi karigumba angakpa thong khara khul leibak asida thoklare madudi khunjasingna masa masagi loijaba sa san pumba thawai mangduna leiramle matau karamna thokliba thogokno haibado kanagumba amatana khangja hogdre wafam adu tabada ningthau adu maithongda khara khajik ningsa thiduna makha tana hairaklami hojingmak aihak chattuna yenglage nakhoi khara sem sao phagani iningthau nanai aikhoi thorang pumba taujare asi haiduna ningthau masamak manai singa punna sana khongdoiraktuna thokliba pumba sana mityeng tarami oiramliba phibam sing aduda ningthau adu yamna ngaklammi aduga sana yathang amakhak tautharaklammi nakhoi khara khul asida ahing mingsel khangladuna kanana matau kamdongna thokhalliba thodokno haibado marik chumna khangdoknaba honagadabani ko phagani iningthau nanai aikhoi honajage
नुमित असिदगी हौना निंगथौगी मनाई खरना मखुत चाबा खुसु खुलाई कया पाइनदुना लेबा खुल अदुदा अहिंग मिंगसेल खांगदुना यामना कुपना मुन्ना येंगसिलमी अथेंबा अहिंगी मतम अदुदा लम्हुई खरा खुल अदोमदा कुमथरकलमी लम्हुई सिंग अदुना तुमिन्ना खुल अदुदा लांदारकलमी युमदा योक्चबा सा सन येन गानु कया लाक लाक्तुना चारमी मतौ अदुदा ताउबो हुईसिंगा लाकना लाकना खोंगलदुना लम्हुईसिंग अदुदा मायोक यारमी मखोलसिंग अदु ताबदा निंगथौगी मनाइसिंग अदुदी मिकुप नाहुमसिंगना मखुत्ता पाइनरिबा खुलाइसिंग अदुना लम्हुईसिंग अदुगी मथक्ता लंदारमी अंगंबसा लम्हुई ngaktani khul asida changlaklibaase lamhui pumba yaibi thawai lawrase asumna law khongladuna khul aduda ahing aduma akanba maongda lan soknabasi mangairami makhol sing adu tabada yamna kiraba khunja kharadi yum manungda thong chena lonchiladuna khangnarami hainupa kadaidunu nahakpu mapa langda lamhui lakle haiduna mahai langnariba asibu nahakpu tadrabro thokinu haibane asi haiduna mapuroiba adubu khamjillami masigi nupise aihak mapa langda thoke haiba nattine he thongi porol se chena amukta lonsiluge tawraga thado ose asi haiduna nupa adu thongi porol adu yamna chena lonsilami mapa langda ningthoge manai kaya sing adu lamhui sing aduga akanba maongda mayoknaba matamda ihing nahing sabasu adumak yaurami lamhui masigi lamhui se thado o haibane thado o yadrabani na thangsang ngasina lurel takpa tare do hoi ya khangrado mi usittabadi thawai mangba taba asi haiduna ningthogi manai adu harauduna lairingai aduda nakal amadagi yamna sathiraba lamhui achauba amana ngangladuna chongthoraktuna ningthogi manai adubu lusamda laklami asumna laibak khul asida lamhui kaya singna landarakle haiba pau adu ningthogi nakongda taraduna mahak mai hauna sauraklami iya kari haiba lamhui pumba tumna yaibi thawai lawgadabani makhoinani leimarembi mahaki yaibi thawai lawkhiba adu madudagi ningthau mahak safi lanphi sechilami makhutta thangsang pairaduna langidamakta masamak khongdoirami ahing aduda khunja pumba kai kaiduna chenarami khuntak lansiwa haibadu mikup asida oirami lairik mahaksu asomda khunja singna marang marang taurakpa adu tabada mahaki panthaubu haudoklami panthau se mit amukta pango khulasida karigumba irang ama thokle haidunane mapalangda yamna kana langle se panthau amukta haugatlo asi haiduna masa nomduna hogdokpa matamda panthau chaurel mahak mikap thoraklami mahak su khangle leiba khul asida achauba irang ama thokle haiba khul asida lamhui kayana landaraktuna khunja pumbasu yabi thawai lauba horaklami madudagi mapa machadu potyom yomsilladuna mahai chenaba adomda chenba yaurami lairik asuk kuiraba matam asida kuina tarudraba khonjel amakhak khanghaudana tarakpa aduda lairik maning laithoktuna yenglaklami lairik ki matungda yamna wang chauraba lamhui amakhak leptuna lairami matau aduda lairik khangprek khanglami chaurelna mamo mahakpu makut khudang paiduna chingnaba hotnai imom maikai asomda chelhaurasi laklo haibane nahakpo nakan amaromdagi lamhui amakhak lairik mapa macha tamna chongsilaklami matau aduda chauraba lamhui aduna chongsiladuna lamhui aduga mayok yarami lamhui adubu yabi thawai laurami matau aduda lairikti pakhatpa amadi angakpasu phaurami chauraba lamhui aduna machinda ihing nahing taiba makhai lairikta mamai onsinduna amukkasu taibang mirolda asumna hairaklami lairik ai hakni karisu kigano nahakpu amadi khunja pumba kanba laklabani
khonjel adu tabada lairik amadi saurel angakpa phangna ngaklammi adubu hairakliba khonjel adudi majaibungo tomthilgi khonjel adu oibada lairikna makha tana hanglaklammi nahak asi haina makha taba nangdringai aduda matung lomdagi atopa chauraba lamhui amana chongsilaktuna lairiki thawai kaliba lamhui aduda chiklammi lamhui anidu akanba moongda chikhainarammi nakan amaromda ngasai makhai sadama nupa adu mahaksu makhutta lirung ten paiduna thoraklaga atopa lamhui sing adubu mathang mathang ten kaptuna hatpa hauraklammi ningthogi manai sing adusu thauna phana makhutta painariba khulai sing aduna lamhui kaya singbu yaibi thawai laurammi majaibungo mahangna onba lamhui aduga amaiba saba yare lakpa mahangna onba lamhui aduga akanba moongda mayok yarammi makhoi animak makhoigi lamhuigi marolda asumna yare lakpana hairaklammi he angang nahangna singnabagasu sari haujikti nakhoigi khulgi khunja pumba aihakna ngamna yaibi thawai lauragani nahakpu pokpi pale mahaki matung injaro nahakso majaibungo mahak hanadagi hena hena saugalaklammi ya ngasidi nahak oina yaibi thawai lauragedo aihak majaibungo tomthelni he amaiba saba yaire lakpa nahaki chenpham laitedo nahak yaibi thawai laurage asi haiduna aroibu oina makhoi ani sikhainaba matam aduda majaibungo mahakna yare lakpabu amuktang lusamda khanglak laklammi matau aduda yare lakpa pambai leiramde laimaida ona thoina chaina khanglaba matungda khudak aduda yaibi thawai manglammi majaibungo tomthil mahak tapna awaba masadu chokthana lairikta mamai onsilaktuna yenglaklammi aduga tapna changsilaklammi khanghaudana kaplakpa tenjai amana lamhui adugi yet thangba makhongda palammi ningthau mahak yamna sauna makhutta lirung ten chingladuna lamhui adugi manak nakna changsilaklammi aduga asumna yamna sauna hairaklammi nakhoi pumba yaibi thawai laugani nahakna natra aihakki laimarembi mahakpu minung silaitana yaibi thawai laukhiba asi haiduna ten adu kapke taubaga lamhui aduna awa chaina khangba makhai milu pirang sinthaduna taibang mirolda asumna hairaklammi panthau aihak najaibungo tomthelni matam aduda ningthau mahak makhutta pairiba ten adu laimaida takhiba khanghaude mahak yamna ngakna hairaklammi kari haiba matau kamdongna masibu oithokpa yaribra asi haiduna lairingai aduda majaibungo mahaki ahal oiraknaba oja aduga sadama nupa aduga makhoi animak manakta changsilaktuna haukhiba wari pumba lirabada haujikti ningthau mahak wakhal taraduna ngamkhai leitana penjarami asumna majaibungo mahaksu yeknabasing adubu maithiba pikhraba matung mahaki oja aduna yamna kanna hotnabiraduna masa pumba phagalaktuna mahausagi taibang mida amuk hana olaklammi amuk hana lamhui onkhidre majaibungo mahakna panthau ningthau mahaki maphamda asengba wari liduna lairik makhoi anibu luhongbiraduna nunga yaifana sana konungda pankhirami